Moilan tan mei, shingne tampu ngao ja phalak jingne keyongpu ngohnang. Tüoshao me aoshin pei okteki, numan khongkümpu te, anpu ne yahpu hatüo ngao jaine tamnang. Shooting yong meiye arrange ne meng ngohnang. Tüokhei, ampa ken sholak eisi she numan te phapu shooting me yeshotpe, hüke ye ngohlak jingne jaine tamnang. Youth pastor lan, associate pastor, youth ministry, aoshin pei ngohnang, hatüo ropha ngohnang, ülao ülao ken me shot te ngohyahpoi, chingmei lam linge, teman te phapu shooting me shotkei, nang te phapu shit ükeng me ngoh kema, tüo te field ne kahta ülao yepei ok, tüo jingne, yong meiye sholak jingne, ngainyih, teya mowange ke sholak jingne jaine tamnang. Tüo ro-a youth president lan jingne pha ngohnang, youth president lan aoshin pei ngohnang, üken üken me yesholak, numan wongpong ne mengpu yamlak ngaipu jingne, hatüo ken me pha ngohnang, youth president lan teya aoshin ünok üwong me shot ngohnang, ngainap mowange hatüo ro me shotlak jingne, yoppe topu, chingmei lam linge, numan te jaine tamnang. Hüyange participants, taitem me hangshin meitam pha ngoh, hatüo ro me pha ngohnang, tüokhei hatüo me, numan te phapu ken me, yoplak khei, lai ilak khei, hemloklak, shemelampi meitam pikpulan, tüome taitem me meitam phapulan she nyan ngohnang, tüo ken me, ngainap, hatüo ke sholak jing jaine tamnang, teyapulan sho te ngenang. Ünyo hatüo me nyiyompalan. Hüyange, ümei yuya nyiyompa yu ompe, deaconpa in charge me peiyahpoi tüome sholak. Hüyange, sheko nyulan, o me peipu ne meng kema, nyiyompalan phei, hüke tokphei me, ne ke sholak, tüokhei me, ampa ken me sholak shi she ningne ye ngohlak jingne, tüo jaine tamnang, Reverend, üpulan, üpalan, numan shange ye ngohlak, numan jingne, hatüo nyoi ja pha ngohnang, teya ampa ken me sholak she üpong yetüope, ülao ken me shot ngoh kema, hatüopa ro-a, Reverend lan jingne phapu ngohnang, chingmei lam linge, yoi nying nying shingyange ke toloimei shotkei she jaine tamnang. Hatüo ken, ütüo post ei tüo nyipa me, Konyak Pangjim, tüo staff lan jingne phanang, okpu shinne, tüo ken me shot ne ngangkei, hüyange speaker lan-o tüo me sholak. Planning board, hatüolan khongkümpu-a, tüo me omlak, hatüo yengoipulan-a, delegates te phalak, hatüo ke tem ngohnang, okpu shinne pangnyuha ütok me shotpulan-a, ngainyu-a ke shotkei, himnyu-a ke shotkei, üküm te ngoiye, hatüo ütok-a, teya shotpu kih-e. Teman moilan hüke sholak jingne jaine tamnang. Teman direction phapu ngao jaiye yong mei hüke shot te ngepu jingne, mongmei yahnang, Kahwange moiman shi, tüokhei me. Shemelampi, ülong laiye, ngainyih me wange, shooting jeng me ke, üpong tao sholak jingne, numan te jaine tamnang. Tüokhei lam ma ngohnang, numan lamnyu yeting kema, hatüo ningneilak khei shepoi, main door teman hatüo jonlak. Hüyange, khongkümpu yinpalan hatüo me ongkei. KBCM lan-a ütüo me ongyange ütok te, tarik ke ongkei she-o she, numan te lamnyu haopu hatüo jaine tamnang. Wongpong lili-a, volunteers ma ngohnang, tüolan phei shanpong kei-o she, hatüo ngao jaine tamnangki. Moilan te yelakpa ünmei. Üwangne KBCM Bumeinok Youth Ministry mepu Khrista yayang salam jampu moilan te jaine tamnang. Program me pha ngohpu kih-e sa KBCM tangshimlan opening ceremony haolak jingne hipak yahnang. Now may I request Mon Music School to please take the stage. Moilan te ünmei, tao Reverend Machin Konyak, Field Director, Bethel Mission Field. Konyak Baptist Bumeinok Bangjüm, Youthlan kaiye missionary ne shonpu pa ngohnang. Hatüo me, taowa wangshim phai, ünyu kene teipu, Youth Secretary me wayangpu 71 shepupa, Konyak Baptist Bumeinok Bangjüm Youth Convention te jempu numan moilan te, tinok hüyange Bethel Mission Field mepu Jesu Khrista yayang salam jaine tamnang. Matthew chapter 28 verse 19 she department nyi ngohnang. Hatüo toishao lili ya numante ngene tamnang. Konyak Baptist Bumeinok Youthlan ne teipu vision, hitai toishao te mapu Kahwang kahtalan-e hüke-e meitam ya-e peinang. Nyulom palom, üyin, noksa, nokphong, ükhong hei churches hüke-e linge peinang. Sha numan-e ngepu workers lan-a present toi linge ngohpulan hei ngene tamnang. Hüpoi tinok phei mission field me toi linge ngohpulan-a photos me yangye kelak hüpoi teman mission field record me nyanne ngohnang. Bethel Mission Field jingne shinge ngin me, jutai me, yoppu me, yakyu-a, jamei phongpu numan moilan te, yekhaipu wangdang Kahwange ünyei moiman shi. Üküm ne, tenyih jempu Konyak Youth Convention te ünyei moiman shi. Sha field staff lan hei local bumeinok kahtalan, ünyei education ministry me toilingpalan jing photos te laiyange. from one another. Smiles be many, tears are few. May all your dreams come back to you. It's a brand new day, a brand new way. I sing like a bird, brother, fly away. Up above the mountains, up to the skies. My dreams last forever. Baba Mungu, Baba Mungu wa maisha, bona bona wa dunia. Baba Mungu, Baba Mungu, Baba Mungu wa mwanga, bona bona wa wote. Baba Mungu, Baba Mungu wa maisha, bona bona wa dunia. Baba Mungu, Baba Mungu, Baba Mungu wa mwanga, bona bona wa wote. Festa, festa. 10,000 years. Bright shining as the sun. We've no less days to sing God's praise than when we first began. Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Toman-a tenyihpu jintepu ngaowang, mongjang wenlong phei lingpu üla mongjong-a, shapulan tamnang, jamme yonglak, wanglam lamlak. Ütaopa me yongtüoh, kahtoknyu ngi-ne tamtüoh. Ütinglakpu monghümpu, üme mong-a. O, toman yongnang, wongshinnang pe, yetik oklak, hatüo hipak, hatüo maching. July, üpong 11, üleng 9 mepu 10 te ngoiye. Tangshimlan, nang tangshim wan mongong tüoh. Nang tangshim wante mongmeiya. Nange hanghe linghu-e tai lingtüoh. Hüyange nang mongjang-e lanyikpu te woitüoh. Hüpoi taitüoh ya, nange hanghe yin linglak-ei, tüopa jingne Kahwange nangte ngaophen phalak. Hanghe-o nangte mongshangne tatam. Yejema nangte tak-e peine tatam. Nange hipak laowe tangshim ne yengoh oklak. 71st shepupa KBBB Youth Convention, taitam eppe tamnang. Kahwange Konyak tangshimlante moihei manpha. Amen. Hello. 71st Konyak Baptist Bumeinok Bangjum Youth Convention taitam. Toijong woipulan, taowe min iwante ja phei me ja she, hatüo kente ngoiye yonglak jingne she yoppe taowe jaine tamnang. Toijong woipulan, jongnyu teman phei nyanao W. Wanpen, Chümoukedima Bumeinok mepu ngohnang, nyupu jinga teman phei Yoching ngohnang. Jampupa, Jeinao P. Andrew Konyak. Vice President ngohnang, Chingkao Chingnyu Bumeinok mepu. Nyanpa, Jeinao Manphua Konyak. Shangnyu Bumeinok mepu ngohnang, Shangnyu nyupu kahta ngohnang. Jampunyu, Nyanao Nyamsan Konyak. Jakphang Bumeinok mepu ngohnang, Jakphang Bumen nyupu kahta ngohnang. Youth Secretary W. Wangja, hatüo tao ngohnang. Executive Secretary teman phei Reverend L. Machin Konyak ngohnang. Tüokhei imante 71st KBBB Youth Convention taitam jone tailak hatüo phanne pha, yoppu hipak yahlak jingne she teman phei Executive Secretary te yoppe taowe nan phengnang. Yopkening yopha. Yashan yale, ütahpa, ütahpa Youngwanpa Kahwang, muang Youth Convention tenyih shepupa, hatüo jemyange, teningpu hatüo tenyih phei me ja shepupa, Youth Convention jingne she, Konyak chingnyu chingha mepu tangshimlan nangte tong tanyangki, hipak hüyange üyin ümei, jao üyin Kahwang, nange tomante pha tam, nangte yelakpe minyong phapoi. Ünyei ne she hatüo ke nyi me jimlak jingne she, KBCM Bumeinok üno tangshimlan-e, tenyihpu taitam üyong yahlak jingne she, iman hongliye, hatüo taitam iman-e nang mongpu kih-e shemeiwa me, tia tongoi she, temtapu me, shemelam phi me, nang wangwoi tamyangki, nangte minyong phapoi. Jao üyin Kahwang, tenyihpu tenyih phei me ja shepupa Konyak tangshimlan jemme tapu hatüo woilak jingne she, toman phei hatüo me Youth Secretary pa jai wangja woiyange, toman phei ükhong woipu nyu, Wanpen Andrew Manphua, hüke sheyange Nyamshan, hatüopa taitam lili iman yak me phan pha tailak ngohnang. Üjao üyin Kahwang, iman üyin nangte phan phapoi. Shangpei iman-e hanghipa ling tailak-e ling taipu toi she üshei me, nang shüpshe, nang üngan phei nokpupa iman woine tampha. Hüke sheyange, taitam sham tang wang taipu-a, üküm tengoi she ya-e, nangte minyong phalak jingne she hipak ümei taowe, hatüopa hipak ümei man ngoi. Yin Kahwang, nange iman lam woiye, üno taitam lili üküm tengoi she nange moiman tampha-o she, nangte phan pha. Jesu min me yopnang, tüolan üshei üpa, nang monge yao. Amen. Moiman. Hangjingne Kahwange kahtoknyu te hüke kenpu-e, aoyinne ite ütinglak-lak-e yemahlak, hüyangpoi jintepu üyin ngohlak jingne iye yoi halom pha. John 3:16. Moilan te ünmei? Ünmei. KBBB Youth Ministry phang me Youth Convention yah peipu, Konyak chilalan teman yaphen jong yapu, hüyange teman te moimanpu, moilan-e shinge peinang, teman moilan shaki ne ngohnang. Tao yome, tening, tenyih me ja shepupa 71st session, hatüo me omlak jingne she, moilan chingnyu chingha, bumeinok me teman-e yoppe tanpu kih-e, tia, 71st shepupa KBBB Youth Convention, ükeangnyu me, Kahwange yashan yale kenpu, taitüopu, hatüo me yaphen-e, yaphenyange teman, tia, hatüopa hipak ümei ja, moilan-e tao okpu jingne, lingpa Kahwang te minyongpu pha, hüyange yoppe tan-e hatüopa taitam, yongmei shoklak jingne she yoppe tan-e aosa tüo itamnang. Taowe jinte wangshim pha kane taipu teman phei Executive Secretary, KBBB, i woiyange peipu KBBB staff lan, teman phei kenne taipu Youth Secretary, üne 71st Convention speakers lan, chingnyu chingha me peipu nyiyompa, hei Associate Pastor Youth-e woiyange peipu tangshimlan, chingphi mepu pumeinok tangshimlan, üne ülao members lan peipulan, KBCM hatüo host pumeinok mepu nyiyompa, üne iphei jamme planning convener woiyange hatüo KBCM mepu nyilan, ordained ministers, hüyange moilan, tüopa hipak jingne yoppe tanpu peipulante ponne yahpu hatüo ngao shinge tamnang. I also warmly extend the greetings and acknowledge the presence of the believers from our sister churches, if you be here. Lai ja ke inang, "Shout for joy to the Lord, all the earth. Worship the Lord with gladness. Come before him with joyful songs. Know that the Lord is God. It is he who made us, and we are his. We are his people, the sheep of his pasture. Enter his gates with thanksgiving and his courts with praise. Give thanks to him and praise his name. For the Lord is good, and his love endures forever. His faithfulness continues through generations." Hatüowa Kahwange ngohnang, moilante moiman pha. Teman-e jone tailak, taitam, hüke üken üken hüke inang. Tenyih me ja shepupa, Konyak Baptist Bumeinok Bangjüm, Youth Convention taitam, ükengnyu, Kahwange yashan yele kenpu taitüopu, nyih 23rd to 26th of October 2025, Jemching, Konyak Baptist Church, Mon Town, KBCM. Konyaolaklan, teman phei speakers, Reverend N Sohoto Chishi, Youth Secretary, NBCC. Number 2, Reverend L Machin Konyak, Executive Secretary, KBBB. Reverend Dr. A M Pongpa Konyak, Mission Secretary, KBBB. Nyuma Lemya, Women Secretary, KBBB. Toijong woipulan, office bearers lan, Jongnyu, Nyanao W Wanpen, Jampupa, Jainao P Andrew Konyak, Nyanpa, Jainao Manphua Konyak, Jampunyu, Nyanao Nyamshan Konyak, Youth Secretary, Pajai W Wangcha Konyak, Executive Secretary, Reverend L Machin Konyak. Praise and worship, woilaklan teman phei KBCM tangshimlan ngohnang. Hatüo phei, tia teman-e, jone tailak taitam hüke inang. 23rd October 2025, hatpeli nyih taitam. Tenyih teman-e yin peipu, ponne yahpu hei minnyanpu hatüo hipak shoyangki, KBCM lante, mongmei yahpu, temante ponne yahpu jingne minyong phapu hatüo ngao shinge tamnang. Yaning jempu yopnok taitam, hüke ngohnang, 6 to 7 PM. Convention tai eplak KBCM tangshimlan, KBCM tangshimlante mongmeipu, hüyange minyong phapu ngao jaine tamnang, Kahwange yelakpe KBCM tangshim te moiman pha. Toiwange yoplak, Pajai T K Langyei Pastor, Shangnyu Bumeinok, Hemloklak, Nokzang Bumeinok tangshimlan, Anpon ngao ilak, Reverend H Moba, Pastor, KBCM. Kahwang ngao ilak, Old Testament, Pajai Tufo, Associate Pastor Youth, Angchangyang Bumeinok. New Testament, Pajai Tongwang, Associate Pastor Youth, Pongkong Bumeinok. Hemloklak KBCM Choir. Kahwang ngao yah peilak, tia teman phei speaker, Reverend L Machin Konyak, Executive Secretary, KBBB. Ngao me, Kahwange yashan yale kenpu, taitüopu, Kahwang hayim, celebrating the amazing love of God, children of God. Toite me yoplak, Pajai Yolo, Pastor, Wangla Bumeinok. Tia teman phei jonlak taitam hüke ngohnang. Sa hatüo taitam lili, yelakpe Kahwang te phanpha yoplak jingne, teman phei, Pajai T K Langyei Pastor, Shangnyu Bumeinok, ite hipak epe tamnang. Wangshim pha angpu tiapu, 71 shepupa Konyak Baptist Bumeinok Bangjüm Youth Convention toijong woipulan, Üne Executive Secretary woiyange jeme tapu Konyak chingnyu chingha kahtalan, tiapu taitam me üwangne yoppu hipak yahlak ne, tao hüyange shangnyu bumeinok tai taopu jingne, taitam lingpalante, mongmeipu hei minyong phapu ngao jaine tamnangki. Tao teman phei yoppu hipak yahkenang. Üyin hüyange üjao Kahwang, nang shüpshe üyong jingne nang min yongpoi. Konyak Bangjüm Youth Convention tening 71 shepupa, shepajemlak 23rd to 26 October 2025. Mongme teman jimlak jingne Konyak Baptist Bumeinok Mon Town jimlak jingne jimpu taitam ngohnang. Tüopa taitam me chingnyu chinghapu Kahwang kahtalan aoshinne pei okte. Hüyange shaoshan nyupalan shahaji, yulan aoshin pei okte, nang min yongpoi. Tia wangyange, lokalaiye, linge jone ta ngaopu, 26 te ngoiye tailak ngohnang, hatüo taitam lili me Kahwang nang omkei. Chingnyu chinghapu peipu kahtalan, takpu shangpu ütu ümeng, limapu, ngaolan ümeng jaine yetampe. Taitam yo ongmeiye jone taine tampha. Hüyange yoi taipu kih-e, lingpu toishao me, okpu ngoiyange, yan tailak jingne nang teman phei omkei. To taopu chingshao noksa kahtalan me, limapu ngaolan ümeng jaine me, iman tu nang paowe, nang lam woi tampha-o she. Iman jingte taitüoh yoppoi, hüyange, jeme tapu Konyak, taowa nyoijing me, shepe jemyange, lokalaipu, ta ngaopu, nang ahngching müktishiwa tamme. Hemlok hemlelak jingne, tampu taitam me nang omkei. Hüyange nyüolak jingne she aoshin konnyüopalan. Yoiye nyoijing mepu temme ta peinangki. Iman-e mongpu, iman-e taipu kih-e yeje. Nange hangke mong, nange mongke ngaolak jingne, Kahwang nang iman-e jutei pha shi. Iman üyin nange tekya. Tüokhei kahtok kahta menge, iman te kahtok jutei peine itampe, nang üjao yaha hangke mong, hüke ngaolak jingne iman üyin, nange phon phanne jon pha-o she. Tiam wange, linge jone ta ngao taipe, nang mepu wong hei ngan yuwe, Jesu me yopupa nang mo yo. Amen. Taitam üjinge lai jei sha ke jona, shapu hipak me ünpon ngao ilak jingne she Reverend H. Moba, Pastor, KBCM, ite hipak epa tamnang. Tenyih me ja shepupa, KBBB Youth Convention, toijong woipulan, KBBB Executive Secretary hüyange, iphei jam toiling shaoshanpu staff hüyange families. Bumeinok me, jam toiling shaoshanpu nyompalan, hüyange bumeinok leaders lan. Hüyange KBBB Youth Secretary, woipu hüyange iphang mepu, bumeinok üjoi üyong mepu jeme tapu, Associate Pastor Youth, hüyange Youth President, hüyange Office Bearers lan, hüyange jimpu Youth Delegates, ünyu tia tüome Youth Convention taitam üwangpa me ompu Christian ümeilan. KBCM me ngohpu tangshimlan iman üshei min me, hüyange tangshimlan iman inyu ipalan, ipu ipilan, moilan min me. Hatüopa tenyih me ja shepupa KBBB Youth Convention te mongmei sheye, hongli mongmeipu phei, numan pone yahpu, hatüo ngaolan jaine tamnang. KBCM-a yongpu Unique Home Church ngohnang. Hangne hatüo bumeinok me teman Konyak jat chinglan khongkümpu ngohnang. Hüyange hatüo bumeinok me Kahwang shüpshe kaiye shepe shapu unity ngohnang. Hüyange tüokih mu Asia me Baptist churches üyonglan yo me hatüo-o jane omnang. Hüyange hatüo Mon District-a numan district ngohnang. Hüyange hatüo KBCM yopnok-a numan yopnok ngohnang. Hüyange hatüowa numan jing yaha nok ngohnang, spiritual home. Tüokhei me numan-a hatüo KBCM jingne yinpa ne yemeng. Hüyangpoi noksalan ngohnang. Hatüo Youth Convention yahpu kaiye teman moilan jingne she linge yepu, ünyu fellowship shepe shapu, ünyu Kahwang müktishiwa tampu, Abraham Kahwang, Isaac Kahwang, Jacob Kahwang te teman-e ütinglakpu. Hüyange hatüowa teman Kahwang ngohnang. Hatüo müktishiwa tamlak jingne shepe jimnang she ütinglaknang. Jila town ma Nagaland me ngohnang, hüyange hatüo yome Mon town-o shime yamapu jila town she ütinglaknang. Hüyange hatüo jila town me nokten haja, haja, haja ngohnang. Haja mapu yome tenyih, tenyih me ja shepupa Youth Convention me peipulan-e, numan peipu kaiye yoppe kheme tamlak, numan peipu kaiye noksa shemshem she shepe sha tamlak, hüyange ünyu impact yongpu inok noksa jingne yame üyong Khrista me tüolak. Hatüowa nok mapu te pei ok. Hüyangpoi numan-e lipu noklan, tenyihpu Youth Convention hipak me hatüolan ngohnang. Hatüo te paowe üjingha bumeinok-e paowe le tamyangki. Tüo jingne bumeinok shotjing planning hüyange tangshimlan lan shepu KBCM mepu mongmeipu-a, numan mepu moiman tamhanne, yongpu yame ümei, noksa me sha yeje hüyangpoi bumeinok lan shepu te tüolak mükshao me liye mongmeiye pone yahnang. Hangko kahta ne mengpu jingne yewang yengoipu-a khakma ngohnang. Hüyangpoi tia numan moilan hongli mongmeipu phei, hatüopa Youth Convention me pone yahlak jingne teman mongjang me khaipu yenang, shelipu yenang, numan üshei mongmei sheye pone yahnang. Ümei huya pei ngohpu noksa kahtalan, numan jingne she special attention. Ai pong te jeyu ke mei ha shepu yang, shepu kihpu, shangshih toitai, yeshikema wongpong ngaipu ne meng kema. Planning committee ngohnang, ration committee ngohnang, hüyange mokmok she wante ponghaplak jingne she control room ngohnang. Tüokhei me hatüolan phei yelakpe shanpong kei. Hüyange KBCM members, teman moilan numante shaoshanlak jingne temata ngohnang. Welcome you home. Hatüo ninok, hüyange teman nok te numan moilan pone yahnang. Kahwang te phane phanang hüyange i yaha üjao üngan wong kaiye, tenyihpu Youth Convention moiman-e menge tamlak she, hatüo ngao phei moilan KBCM-e pone yahpu, jampu noksalan mu, hüyangpoi KBCM me ngohpu, hatüolan-e, numan moilan, pone yahnang jao, hüyange hatüowa teman jampu nok she, pone yahpu ngao halan jai tamnang, Kahwang moiman. Teman phei nyüompa kaiye hanghipa hanpon ngao i tamyangki, tüokhei moilante, moimanlak she yelakpe, monghüm me tanha. Nokjang pumeinok tangshimlan, iman hem kaiye temante moiman tamlak ngohnang, imante hipak epe tamnang. Tenyih me ja shepupa KBBB Youth Convention. Teya me wangpu taitam tangme oyong wanpa. Juhei hipak-a yelan nang yang me moiman pha. Nang wang shingpang me shejing nang kenpu kahtalan. Nyuwe pupa paipu hayim jane ngoh üjong. Shila yala hipak ja wanghi nyu-a meiye. Kahwang shingpu nyoi ngoh hei, ütinglakpu mong hei. Janyu Konyak tangshimlan, Kahwang me chingnyoi ha. I ong i me chingnyoipu Konyak ang jat ang li. Sangpong yapoi mihpa pha ma she chingnyoipu ja. Tenyih teman o tüopa yami me kemyange. Ngaoting toiting me yong ha, Youngwanpa kahshao me. Nyuwe pupa paipu, hayam jane ngoh jong. Sila yala hipak ja, wanghi nyuwa meiye. Kahwang shingpu nyoi ngoh hei, ütinglakpu mong hei. Janyu Konyak tangshimlan, Kahwang me chingnyoi ha. Hemamei kaiye, tenyihpu 71st Youth Convention moiman-e tampu, Nokzang Bumeinok tangshimlante mongmeipu hatüo jaine tamnang. Kahwange numan ministry üyinte Kahwang yelakpu moiman pha. Taitam teman ipe, shapu hipak me wongpong hipak jingne teman phei planning convener te hipak epa tamnang. Wangshim pha teipu, tenyih me ja shepupa, KBBB Youth Convention toijong namnopulan, yesheyangpu tiapu speaker, ünyu Konyak Bangjum Executive Secretary, hüyange iphei jamshe shaoshanpalan, Konyak chingnyu chingha mepu peipu nyuompalan, Associate Pastor Youth, ünyu delegates, hangshin peiteki, numan moilante planning mepu, planning committee mepu, mongmeipu, minyong phapu, ünyu Kahwang yayang salam hatüo jaine tamnang. Yoppe tanpu kih-e, wanghe ong chingnyip ching mepu, Konyak Christian ümeilan, hatüo Mon Town chingnyu te, hango ngaolan ümeng yenangpe, peiye tampu, moiheman tampu, shimei yaomapu, ünpong hipak ümei jingne, teman moilan-e, Kahwang te minyongpu phaha. Ükhong te wongpong ja-i shingne tamshao me, peipu society, registration ne mengpu society, 124 ngohnang, peipu delegates, netan 773, 773, sheko 1054, khongkümpu sheyange 2127, hatüo delegates peipu numan moilan, ünpone yelakpe yahpu ngao jaine tamnang. Moilan-e, tia me wange, ngainam me wange, hanyu-a ünpong te ngoi-a jam jam she linglak, wongpong ne mengpu ngaolan ja-i hatüo kih-e shingne tamnang. Üwangne, yatak shangshinpalan ütam, numante first aid, tawai muli, wongpong ne meng kema, teman yopnok te peipu, hatüo yopnok Front side yekhao me, yakja yekhao me, medical teams ngohnang, numan hanghepa shangpu shaoshipu ngoiya pei, hatüo medical teams lante ngaoyange numan jing first aid taolak üjao she hatüo ngao üwangne pangnyuha te shingne tamnang. Nyishepupa me, gari, moilan-e gari yahpeipu ngohnang, mokshepu ngao hei toi ngaiwante, nang gari, hatüo side ne menglak ne, repark ne menglak ne ngaiwante, yampu shangshih ngohnang, hatüo khongkümpu convenience jingne, gari yahpeipulan, moilan-e, driver, contact number, mobile number, yongmei nyanyange, gari tokphei, aina ümong yekhao me, moilan-e compulsory, hatüo nem anglak jingne shingne tamnang. Emergency wongpong ngaiwante, control room lan-e, volunteers lan-e, numante contact ne menglak, tüokhei, ngainap me wange, gari me, moilan-e contact number phalak jingne hatüo shingne tamnang. Ünyu lümshepupa me traffics, hatüo gari keme yonglak, convenience jingne, hatüo namnolak jingne, planning-e traffic control board, hatüo liyang ngohnang, iman-e hanghepa direction phalak-e, ampu ken me tailak, ampu ken me kemlak, shilak-e, hatüo kenpong me moilan-e, iman nying me ya-a, kemlak jingne hatüo china tamnang. Lam yonge shuinang, meiyange yemei, hatüo me, aohe-o rush ne meng yekemlak, maya khao jaopu yehaolak, gari tengpu yengohlak, kahta te shapu yengohlak, tüo jingne ülao hango yenang, hüyangpoi kentinglak wongpong, driverlan, gari jonpulan, yonge kentinge monglaowe, taiwante, yewante, hatüo kih-e, tenyihpu convention hipak me, teman maya phao japu yengailak jingne, hatüo kih-e, traffics lan-e guide ne mengpu lam me, moilan kemlak jingne hatüo shingne tamnang. Üküm ne hanghe wongpong ne meng yapei, numante wongpong ne mengpu, ünyei ne delegates lan, yeshe kema yin ngoipu nokshalan-e, numante wongpong ne mengpu, hatüo planning te shingne tamlak, planning te ngaolak, hatüo wongpong jingne, teman entry gate ümong me control room ngohnang, hatüo control room me contact number, kahta wong yin ngoi phayang ngohnang, hatüo contact number control room mepu yahtüoh, hüyange hanghe wongpong ne meng, hatüo moilan-e, planning te, üne control room through me, ngaokei, hüyange hanghe shangshih toitai ngohyapei, moilan jam jam she, shemin lam phe, teijaiye, teingaowe, teishanponge, linge taiha-o she, hatüo china tamnang. Thank you. Yelakpe, teman phei CES KBBB, shaoshanpa te, hipak pha tamnang. Jimpu Konyak Youth Convention, üne KBCM family, numan moilante Jesu Khrista me salam phanang. Wongpong ütam jingne tao hatüo hipak yahnang. Konyak Baptist Bumeinok Bangjüm, Bumeinok Lamwei Church Manual, hatüo third edition, 2019 Annual Council me mo drafting committee liyange, lentepu CES, ES, üne-o yoi lam me hüke committee involve ne meng linge peiyangki, yonge hipak yahpu, yahyange 2024 muang pu Bangjüm me hatüo approve ne mengyangki, yange tenyih nakshih print out ne mengyange, hatüo convention me, bumeinok te phalak jingne yah peinang, tüo jingne hatüo yoppu hipak ja yahlak jingne tao hatüo hipak yahnang. Namanopu drafting committee, numante minyong phanang, Kahwange yelakpe moiman shi. Bumeinok te copy 10 pong taolak, fellowship lan-e nga taolak, hüyange hatüowa ngin-a ja te 100, 100 rupees, pen yahpalan-e 1000 ja ne menglak, hatüo kih-e namno yahlak jingne hatüo inang. Hatüo church manual-a public yak te yoi taipu taipu ke jonyange epe kemlak toi aji. Bumeinok property ja ngohnang. Kahwang ngao ngohnang, Bible ngohnang. Hüyangpoi üno kahtoknyu ngohwante hüke linglak jai-o shepu. Hatüo church manual ngohnang. Tüo jingne hatüo kongta hatüo jai tamnang. Nganyih evangelist lan yak me, youth board meeting phei me, shapu copy 10 pong, üno nga pong hatüo taolak, with payment, hüyange teningpu 2025 annual ngengtap, Bumeinok annual report form, hüyange hatüo manual jamshe taolak jao she, hatüo jai tamnang, minyanyange, register minyanyange, aohi Bumeinok aohi jingne yah, hatüo meimeiye iman yak me register ngohlak, hüke yahlak jingne, hatüo ngao jai tamnang. Tao yopeipe Kahwang ngao jai inang. Tüokhei taowe nangte inang, nanga Peter hüyange tüopa longnyu tangme taowe Bumeinok linglak. Hüyange lipu taten üngan wonge hatüo ye-oklak. Wangdang ahngching pijong yipmi taowe nangte phalak. Hüyange hanghi kahtoknyu me shalak kei, hatüo wangdang me-o shalak. Hüyange nange hanghi kahtoknyu me lanlak kei, hatüo wangdang me-o lanlak. Hatüo Kahwang ngao ngohnang. Tao Kahwang te yop kenang. Üjaopa, üjaopa, wangdang yin Kahwang Üpa. Konyak kahtok wankon wangnyak yaphan me ngohyangki. Hüyangpoi Jesu Khrista nang wangngai peiye, nange lamwoiye, nang ahngching ünyei jalone jajonge keme tainang, nang ompu jingne minyong phapoi. Konyak pangjem, Konyak Bumeinok kemlak, hatüo lamwoilak lai, church manual Kahwang. Lüm shepupa ne, juwan pei shu nam meno-e, Üpa hatüo, shaaji Bumeinok yakte hatüo peiye nam meno wante, nang üngan ompha, nang wong ompha, hüyange hatüo manual kaiye, hatüo lamwoi lai kaiye, Bumeinok nang ahngching, khakshu-e wangdang lamnyu haowe, nam meno oklak jingne, hatüo lai, hatüo manual nang yakte phanne phapoi, jao tampoi, Üpa, hanghi nang Bumeinok-e kahtoknyu me shalak kei, wangdang me-o nang mong hana. Hanghi kahtoknyu me toman-e hatüo me yaphan yang linglak kei, hatüo lanne tampu üshei-o, wangdang ahngching me nang mong hana. Tüokhei hatüopa lai, toman yakte jone phiye taipe, nang yakte phanne pha, jao tamme, Üpa hüyange, Üha hüyange Jesu, üjao yaha min me, wangdang Kahwang te yoppoi, tüolan-e she Üpa nang mong. Amen. Taitam me ngohpu kih-e Kahwang ngao ilak jingne she Old Testament, Pajai Tofu, Associate Pastor Youth, Angjangyang Bumeinok, nyi shepupa me New Testament, Pajai Tongwang, Associate Pastor Youth, Pongkong Bumeinok. Imnyi te hipak ja phei me ja yahlak jingne she hipak epe tamnang. Moilan te ünmei, wangshim phapu, 71st shepupa KBBB Youth Convention taitam toijong woipalan-e woiye jempu, Konyak Christian kahta ümeilan, tia taowe ilak laiya Old Testament, ülangpa lai mepu, Ezekiel üpong 18, üleng 4. Ezekiel üpong 18, üleng 4. Nyupalan, tüophei jamme hayimlan üyin yaha. Hüyange Khrista lili jing üyin yaha-a üjing. Kahta aowe ünu omlak kei, lilakpa-a tüopa, yelakpe inang. Nyupalan, tüophei jamme hayimlan üyin yaha. Hüyange kahta lili jing üyin yaha-a üjing. Kahta aowe ünu omlak kei, lilakpa-a tüopa. Ipu hüyange jaipalan-e sheite Kahwange moiman. Anmei. Tia teman phei ilak lai, ülaopa jenge jepu, Kahwang pungao mei saki lai, üwangpa John, üpong 3, üleng 1 mepu 3 ngoi. Moilan min me tao ikenang. Laihuiya, hanghi kenpu temante üpai pha. Tüopai temante Kahwang hayim shenyik. Hüyange temante hüke ngohnang. Kahtoknyu-e, teman hangne yeshingpu shi she ma. Kahtoknyu-e i yeshing. Mongkenlan, sa teman Kahwang hayimlan ngohnang. Hüyange phei me teman hanghi ne menglak kei, tüopa ünyu ütahte man ngai. I ütahte ngaiwante, teman i kih-e ngailak. Hangjingne, i hangke ngoh, teman-e shingnang. Hüyange ite aowe, tüopa monghümpu ngohnang, i hangke jaowe ngoh, i-o hüke mu, yoi nyingnying ke jaonang. Hatüowa Kahwang ngao ngohnang. Moilan moiman pha. Pajei Tofu, hüyange Pajei Tongwang, Kahwang ngao jao shi tampu jingne mongmei yahnang, yelakpe nangni üyin ministry te Kahwange moiman pha. Shapu hipak me yelakpe hem ja jaiha, KBCM choir lante hipak pha tamnang. Hem kaiye, jimpu tampu jingne mongmei yahnang, Kahwange yelakpe KBCM choir jonpha. Announcement ja ngohnang, meiye jailak jingne hatüo shinge tamnang. Yoppu committee chairman, halan yopnok phei me ration committee phei haolak jingne hatüo shinge tamnang. Number ja, Walu Ward, number i, Chingai Ward, lüm, Santam Ward, peli, Techa Ward. Yelakpe shinge tamnang, Walu Ward, Chingai Ward, Santam Ward, Techa Ward. Hatüopu yoppu committee chairman lan, ration committee phei haolak jingne hatüo shinge tamnang. Nyi shepupa me, ration committee lan phei haolak jingne hatüolan to shinge tamnang, Ukha Lampong Fellowship, Tangkhao Fellowship, Monyakshu Town Bumeinok. Ukha Lampong Fellowship, Tangkhao Fellowship, Monyakshu Town Bumeinok. Ration committee lan phei haolak jingne yelakpe hatüo shinge tamnang. Taitam te manyipe yelakpe, hatüo me shinge tampu ja, hatüo shinge tamnang. Tangshimlan ütam shing ngohlak, ütam ye shing ngohlak, hüyangpoi 23rd October, hatüowa tenyih teman-e convention sha yeji hüyangpoi tenyih-a special day ja ngohnang. Hatüowa wangje she teman-e yah peipu convention me mostly after 20s, hatüo me peipu me teman phei youth secretary, teman phei Paje Wangja, i jing birthday ngohnang, hatüowa ütam shing ngohnang, ütam yeshing ngohnang. Tüokhei tenyihpu 71st session kaiye ite mongmeipu, hüyange ite moiman ütampu, hatüo haolak jingne moilan yakpha jam hokha. I, on behalf of the 71st Convention, would like to wish a very happy birthday to our youth secretary, Paje Wangja. May God bless you. Taowe jamshe ite wongpong hipak jingne, hipak-o ep tamnang. Teman phei khong woipa, tiapu speaker, KBCM nyuyompa, jimpu Christian ümeilan. Yelakpe ngai jonlak wongpong ngaolak ne ngaipu jingne she, yelakpe wongpong ngao ütam hatüo ke inang. Tüoshao me üwangne shihaopu hipak ngohlak ja phei me ja she, yahu oklak hüyangpoi, hatüo khunga, hatüo ja, hatüo ja she, hatüo ke iklak, tüokhei me taowe minye kwante, numan ampu ken me shot ngohlak kei, tüo ken me, yonge ükhong te, pangnyuha te, shihaolak jingne she, üwangne hatüo ngao jaine tamnangki. Teman phei associate pastor youth lan, youth pastor lan, hangshin peiya ngohya pei numan ja me yong haolak jingne she yoppe taowe jaine tamnang, associate pastor youth. Mongmei yahnang, associate pastor youth lan-a tüolan ngohnang shot kei. Yelakpe teman phei nyiyompalan. Nyiyompalan, pastor lan. Pastor lan hangshin pei ngohnangki ja me yonge numan, shita ja me haolak jingne yoppe tonang. Hatüo ngohnang, teman phei hatüo yikao mo ngohnang, hatüo nyiyompalan ngohnang, mongmeinang. Moilan shot kei. Yelakpe teman phei delegates lan, yinpalan, KBCM yejepe yinpalan, delegates lan, aoyin aoshin peiya ngohya pei, yoiyoi nyoi me, sha yongyang pheilan-a ta yong ngoh, hüyangpoi man yongpulan, numan ja me, yoiyoi shotjing me ja me yonge, shihaolak jingne she yoppe taowe jaine tamnang. Delegates lan. Mongmei yahnang, yelakpe pone yahnang. Moilan shot kei. Teman phei KBCM shaoshan yu shaoshanpalan. Numan-o ja me, numan shotpu nyoi me ja me yonge, shihaolak jingne she jaine tamnang hangne, phei me numan wongpong ne menglak, hatüo Konyak delegates lan-e. Tüokhei numan-o associate pastor lan, fellowship pastor lan-o, numan khongkümpu shaoshan yu shaoshanpalan, aoyin aoshin ngohya pei, ja me yonge, shihaolak jingne she yoppe taowe jaine tamnangki. Hatüo yikao me ngohnang, ütam-a ütang me ngohnang pei, üne ütam-a toiling yange tüo ke ngohpalan ngohnang, mongmeinang. Yelakpe teman phei, KBBB staff hei, MTC staff lan, numan-o ja me, yonge shihaolak jingne she yoppe taowe, jaine tamnangki. KBBB staff hei, MTC staff. Hatüolan ngohnang, mongmei yahnang, numan-o ja me shot kei. Üne teman phei to ngohpu, KBCM members lan, nyilan, aoyin aoshin peiya ngohya pei numan-o, ja me, yoiyoi ngohpu nyoi me ja me yonge, shihaolak jingne she yoppe taowe jaine tamnangki. KBCM. Sheyongpu ütang me ngohnang. Hatüo yikao me ngohnang, mongmei yahnang, numan-o ja me shot kei. Hatüolan-e temante host ne mengpu ngohnang. Teman phei, tiapu speaker. Konyaolakpa, hatüo me minno phei me i yongklak taowe, yongkei sho ye ngohlak, hüyangpoi teman phei sa at present, teman phei executive secretary ne, hatüo ke ngohnang, I nyupu jing-a teman phei Tanhai nyupu jing mepu ngohnang. Hatüo kih-e Tanhai mepu jonge üwangne Bible ine taiyang i shaoshan-e wangpu-a teman phei KBCM me Youth Director she nyeke ngohwante 1995 tao yepenpu ne meng kema, hatüo board me nyan ngohpu hisap me, 1995 me KBCM me youth pastor ne hatüo kih-e ngohwangyangki, tao mepu KBCM me ngohyange pangjim me wongpongyang she, nanphengpu jingne she yampu jingne she laiye Youth Secretary ne wangpeng 10 hatüo kih ngohyangki, ngohyange tao mepu yelakpe teman phei Finance Secretary ne wangpeng 15 hatüo kih ngohyange sha-a Executive Secretary ne ngoh-e wangpeng 70pa hatüo kih-e keme peinang. Tüokhei teman phei Kahwang ngao te-a iye ya-e peiklak, üne i jeng i yongyange ngao wante, iye hatüo yang shang yong mei shingyange Kahwang ngao jai ülak jingne she hatüo i jeng shokono hatüo kih jaine tamnang. Inok sheko sha teman phei ongyang ngohnang, hayimlan nu ngohnang, hayimlan sha station me yenang, khongkümpu ülao nyoi me hatüo kih-e lai nyolak jingne she taiyang ngohnang, tüo jingne she inok sheko ongyang hatüo kih-e tia teman phei ome ngohnang. 20pa me sha wongpong ngao hatüo kih-e jaine tamnang. Ngainap taitam me teman phei 5:30 AM me wange, hatüo me teman phei yaktoi linglak, handicraft linglak jingne she hatüo kih-e hipak ityange ngohnang, hipak phayang ngohnang. Tüokhei netanlan, hatüo teman phei kam, basket, hüyange shekolan, yik, hatüo bracelet, hatüo linglaklan-a, moilan hatüo KBCM hatüo compound te, church compound te, hatüo kih-e 5 me, hatüo kih ngoi kei-o she yoppe topu hatüo ngaolan jaine tamnangki. 5:30 me wanglak, tüokhei ülao nyoi me yeji hüyangpoi KB hatüo teman me church compound te 5 me hatüo kih-e ngoilak jingne she numante yoppe topu hatüo ngao jaine tamnangki. 20pa me teman phei ngainyih 9 to 12 noon, hatüo me teman phei 9 AM to 12 noon me youth board ngohnang. Tüokhei hatüo me youth board me omlaklan, teman phei taitam me shinglak ngaolan me yo phayange ngohnang. Tüokhei teman moilan-a ngainap 8:30 me youth board to teman phei hatüo me hei ngohlak, church me hei ngohlak, tüo jingne she nyan ngohpulan, shaoshanpalan, deaconlan-o peipulan ngohnang numan-o, omyange hatüo kih-e youth president, youth director, hatüo me phayange pastor, üne teman phei associate pastor, youth, deaconlan, hatüo kih-e pei ngohpulan khongkümpu 8:30 me teman phei yopnok te ngoilak jingne she hatüo jaine tamnangki. Üne pumeinok-e, üne youth society ütam me, hatüo agendas ütam phahupu ngohpu ne meng kema, ngainap yetanpe, teya mo, hatüo kih-e numan-e nyanyange, written me hatüo kih-e agendas phahupu ütam ngohpu ne meng kema, hatüo kih-e phalak jingne she numante yoppe topu hatüo ngaolan-o jaine tamnangki. Ngainap meeting wangyang phei me, hatüo kih-e piece of paper me nyanyange hatüo kih-e phapulan hatüolan-e entertain ne yemenglak, tüo jingne she teya mo, numan pumeinok-e phahupu ne meng kema, society-e phahupu ne meng kema, writing pad me yong meiye nyanyange hatüo kih-e hanghi agendas phalak ngohya phei, hatüo kih-e phakei-o she jempu pangnyu hate ngainyih board meeting me omlaklante hatüo jaine tamnangki. Lümshupa me teman phei ngainyih hymn competition ngohnang, afternoon me, anpong me teman phei youth board shoyang phei me. Tüokhei hatüo me hymn competition me yonglaklan, üne teman phei music directorlan, üne youth pastorlan, numan-a hatüo yopnok yanyange, hatüo yopnok me ja me laklak jingne she lümshupa me hatüo wongpong ngaolan jaine tamnangki. Ngainyih competition me, hymn competition me yonglaklan, üne music directorlan, youth pastorlan. Peli shepupa me, teman phei Say No to Drugs. Jokom mokpu, hatüo te taowe minjon, hatüowa taowe minha, shepu hatüo please te sign ne menglak, hatüo ngohnang. Tüokhei hatüowa teman phei, hatüo tatan me, ütüo tatan me, ütüo tatan me, hatüo tatan me, hatüo teman phei QR code, hatüo iyang, hatüo me scan ne mengyange, nange nang nyingnyingke, hatüo please, hatüo sign ne menglak jingne she hatüo phayang ngohlak, tüoken me tenyih tangshimlan jimpu hei. Teman moilan-e, hatüo jokom mokpu, hatüowa yemei, teman khongtap jingne yemei, jingne she yemei, teman moilan jingne she yemei. Tüokhei taowa hatüo mepu yane ngohlak kei. Tüokhei taowa hatüo te minjon, shepu hatüo te, teman moilan-e, hatüo sign ne menglak, hatüo te teman moilan please, hatüo jengpu japong yahlak, tüokhei hatüo QR code hatüo me, tatan me tüo kelak ja, tüokhei hatüo te moilan-e scan ne mengyange, hatüo kih-e, yoi nyingnyingke, hatüo kih jengpu yahkei-o she ünyei ne, peipu delegates lan te hatüo yoppe topu hatüo jaine tamnang. Youth pastor lan te-o, yah pha pei, numan te WhatsApp me yah pha pei, yahwante, nange okpu ne meng kema, nang youth lan te hatüo nam me no phayange, hatüo mepu te scan ne menge yengohlak jingne she, hatüo ke nam no phalak jingne she, youth pastor lan te-o, hatüo yoppe topu, hatüo jaine tamnangki. 71st KBBB Youth Convention jempu me, teman moilan-e hatüo jokko mokpu jonpu, hahpu, hatüo mepu tao yanne ngohlak kei, say no to drugs she ipu hatüo te, jengpu, yahyange, yanpu, hatüo taitam jane menglak jingne she, hatüo ja, linglak jingne timyang ngohnang, tüokhei me, moilan-e hatüo me participate ne menglak jingne she, hatüo jaine tamnangki. Nga shepupa me, teman phei, Konyak Bangjüm Literature hatüo committee kaiye, hatüo me wongpong ngao hatüo ke shingne tam shi shepu hatüo ke shingne tamnang. Teman phei Christian Literature Centre, KBBB kaiye eppu, hatüo me teman phei lai ngohnang, tüokhei literature hatüo dukan-a ümei kao me ngohnang, hüyangpoi ngai nyipa-a, hatüo yopnok nokshao me, hatüo nyoi me üken ja ngohnang, tüome yaolak jingne she hatüo ke lai peiyange ngohnang. Tüokhei hatüo me lai taolak-a, hatüopa yaphen me tüoke, tüoklak teman phei theological books lan tüoklak, üne teman phei variety of Bible, English hatüo teman version nang hanghipa yahhu yahpei, hatüo teman phei Bible hatüo tüolak, üne dictionary tüolak, commentary tüolak, üne teman phei children Bible, hatüo Konyak me nyanpu, nahalan jing Bible, hatüo Konyak me nyanpu, hatüo tüoklak, üne teman phei Bible hei hemlai, hatüo cover, hatüo tüoklak. Üne hatüo khongkümpu-a, teman phei discount me, hatüo ke discount me, hatüo ke phalak jingne she iyange ngohnang. Tüokhei teman phei, hatüo Literature Centre mepu ongpu, nam nopalan tüoklak, tüoken te peiyange, hatüo sha-a tao ipu lai yahhupalan ngohpu ne meng kema yahlak jingne she inang, yahhupalan yeje, hüyangpoi, tüoke peiwante, hatüo ke discount me phawante, sha-a tao ipu, hatüo lailan yahlak jingne she peipu delegates lan te-o, yoppe topu, hatüo ngaolan jaine tamnangki. Hatüo all books, hatüo lai ülang, hatüowa 50%, hatüo discount te, hatüo ke phalak she iyang ngohnang. Lai ülanglan-a, teman phei Christian books lan, hatüo yonge meipulan hatüolan-a 50% discount te, hatüo ke phalak she iyange ngohnang. Üne, hatüo me nyiyompalan hei, shaoshanpalan, peiyang ngohpulan te, yelakpa hatüo inang, teman phei, Youngwanpa mo, hahpu me jonlak, hatüo teman phei wine hei hatüo bread, an, hatüo-o, tüolak tüome. Tüokhei me hatüo kihpu yahlaklan ngohpu ne meng kema, hatüo ken me teman phei sha ngaipu ne meng kema right side me hatüo ke ngohlak, tüoken me ongyange, ngai nyih, hep nyih mong me hatüo ke yahlak jingne she, hatüo jaine tamnangki. Wok shepupa me, teman phei Konyak Literature Board, hatüowa teman phei, hatüo KBBB yeje hüyangpoi general teman KU kaiye, tim angpu hatüo teman phei Konyak Literature Board ngohnang. Iman-e-o, teman phei Konyak teman jingne she wongpong ne mengpu, hatüo lai ngaiyange ngohnang. Hatüo me teman phei Descriptive Grammar of Konyak, hatüo ngaiyange ngohnang. Hatüowa teman phei, tao yepenpu ne meng kema, August hüya July she hatüo late me hatüo ke launch ne mengyange, hatüo teman phei sha-a jone tainang. Tüokhei hatüo tenyihpu ke hatüo ke peiwante, hatüo lai-o teman phei sha-a hatüo nyoi me peiyang ngohnang, hatüo yahlak jingne she numante hatüo inang, mapu hatüo yampalan, Mission Centre staff lan teman te phei yampalan ngohnang, tenyihpa teman yashong te peiyang ngohnang. Tüokhei hatüo me teman phei Descriptive Grammar of Konyak, hei teman phei hatüo word division rules. Hatüo word lan Konyak ngaokeklan, hatüo ke tamlak she ipu hatüolan ipu. Üne hatüolan hatüo ke ilak ja she ipu hatüo guideline. Hatüo sheyange, descriptive grammar hatüo te 1000, üne teman phei hatüo word division, hatüo rules lingpu te, hatüo te khoja she iyange teman phei 1100 phei hatüo ke tüoklak. Tüokhei ünyei ne, Konyak naoya naoshilan teman-e, Konyak ngao yeshing she inang. Hatüo grammar aope ngailak kei she teman moilan hatüo ke, wao hatüo ke tai ngohpu. Shapa hatüo teman phei lai ngaiyang ngohnang. Tüokhei ngainyih moilan-e, hatüo ngainyih hamnyih mong me hatüo, ngin haja ja, khoja, phayange, shaklak jingne she hatüo wongpong ngaolan. Teman phei Konyak Literature Board kaiye, shingne tamyangkei she ipu, hatüo wongpong ngaolan-o, shingne tamnangki. Sha taowe, hangshin wongpong ngao, ünyei ne ngainyih jonlak jingne she, hangshin ngaoyangki, hatüo yepepe, jonyange khakshu khakshu-e, hatüo hipak-o jone mane, taitam lili hatüo ke yahlak jingne she ngangkei-o she, hatüo jaine tamnangki. Kahwange teman moilan te, moiman. Tia üwangpa taitam me teman phei konnyüopa, Reverend L. Machin, Executive Secretary, KBBB. Ingohnang, ngao me, Kahwange yashan yale kenpu, taitüopu, Kahwang hayim, celebrating the amazing love of God, children of God. Shaoshanpa, hipak manyapa moilan, jamshe jam yong ha. Toman moilan, ükheng nyuna tüo ngohpu tüokhei, mengha shot-e Kahwang ngao jailak jingne she tüo itamnang, shapu hipak me, toman phei, Reverend pa te hipak pha tamnang. Yopke nang yopha. Ütahpa Youngwanpa Kahwang, toman-e nang te yelakpe minyong phapu-e. Yelakpa toman teke nyime shojange, nang ngaonyu lo angpu jamshe toman-e ngaowe jai tainang, nang üngan nang shüpshe toman phei ompha, hüke sheyange hatüo me shot ngohpu pangnyu hatüo, nang yelakpe ngaopu ange tampha. Üno yeno, jao yin Kahwang nange jon phao she. Nang ngaonyu yah taipa, nang te phenne pha. Jesu min me yopnang, tüolan üshepa nang mong. Amen. Moilan shota. Teman phei, i shipu tiamu ükhong woipa, hüyange convention yakjongpalan, youth secretary, üno teman phei, i shipu KBCM nyiyompa, Reverend Moba, hüke sheyange associate pastor, Pajai Hongpen, associate pastorlan, üno Jubilee Planning Chairman pa woipu ükhong, hüke sheyange KBCM pumeinok kahtalan, üno i sheyangpu teman phei hatüo me, nyiyompalan, üno associate pastorlan, üno teman phei hatüo me, tenyih hatüo te peipu, teman phei Konyak tangshimlan, üno üphei jamshe shaoshan ngohpu teman phei pangjem stafflan, üno noksa kahtalan, hatüopa hipak ümei temante Kahwangpa moiman-e tampu jingne she teman moilan-e yelakpe Kahwangpa te minyongpu pha. Üno Konyak pangjem, hatüo mepu Kahwang yayang salam, hatüo numante jaine tamnangki. Teman shojang phei me, khonta ja, tangkhao tai ma teki. Hüyangpoi, taowa teman phei ngaolak jingne she taipu lili. Hatüo ngaowe yengohpa. Okpu shinne taowa, üno shelan shela ngaoyange, tiangpu teman ngao hatüo kih-e sholak jingne she tainang. Tiangpu teman ngaolak jingne, temante ngaolak jingne she ipu. Hatüo ngao me ka, Kahwange yashan yale kenpu, taitüopu, Kahwang hayim. Celebrating the amazing love of God, children of God. Hatüo jeang teman phei ngaolak ngohnang, hangshin taowa teman phei ngaolak ei. Numan moilan-e yoppu me tan ke yo shipu ngao hatüo jaine tamnangki. Yonge taowa Bible te khoi nyaiye yeshe me hatüo she taowa tia teman phei ngaowante. Numan phei hatüo yonge khoi ye no hüyangpoi shelan, shelan she taowa tia teman phei ngaowante. Ükhong phei hatüo Kahwang ngao hatüo kih-e yahpei hunang. Tüo shao me, teningpu Konyak Baptist Bumeinok Pangjem. Hatüo wangyang phei me, tening-a, tenyit phei me nga, hatüo ngoipu mo hahlak ngohnang. Kahwang te minyong phalak. Hatüo Platinum Jubilee. Hatüo mo hahlak ngohnang. Hüyange, hatüo ngao me ka. Kahwang yashan yale kenpu, taitüopu, hatüowa, teningpu ükengnyu. Konyak pangjem ükengnyu. Hüyange tening-a, Kahwange temante kenpu, taitüopu wangpeng, hatüo taiye yoi üyin phei, yoi noksa phei, yoi bumeinok phei. Hangke teman, ma angohpu hatüo mepu teman, yinne tampu. Hatüo taipu wangpeng ne she teman-e bumeinok phephe me, nyulum me hatüo kih-e, ngaoha she hatüo kih-e, ngaoyange peinang. Jubilee, December 11 me 14 tongoi she yahlak Church Council ngengtep hatüo ngohlak. Hüyangpoi hatüo me teman jemlak ngohnang. Tüokhei teningpu Jubilee. Platinum Jubilee wangpeng, tenyih phei me nga, hatüo ngoipu wangpeng me. Hatüo pumeinok sha mongmeipu, meitam me menyaya she yeji. Hüyangpoi Kahwang mepu moiman yahlak jingne she, aoyin aoshin nyulom palom, Kahwange nangte moiman tampu, Jesu Khrista jeng shingyang phei me temante Kahwange hangke moiman tam, hatüo moiman. Üno nang-o üno shulom she, Kahwangpu nang yaho meng kema, hatüo-a epyange ngohnang, hatüo moiman tamme halak jingne she, moilan-e, nangte hanghipalan me moiman, nyulom palom, pumeinok she sha yejepe, ükhong ükhong, teman moilan-e meitam yaha-o she, Kahwangpu moiman-o yahlak, teman mepu moiman-o phalak jingne she, numan-o taitan kei-o shipu ngao, hatüo Konyak pangjem, hatüo numan jingne she epa tanpu hatüo ngao itamnang. Hatüo ngao Kahwang yashan yale kenpu hatüo taitaopu, hatüo jeang-a teman-e ngao peinang. Yelakpe tia-o eng yapoi tüoka nyoi jingha ngaolak numan phei. Hüyange hatüo kan nga ngaopu teninge wangpeng kümme taowe tainang teman phei tangshimlan. Numan pumeinok mo Associate Pastor Youth, Associate Pastor Women, üno pastorlan-e hatüo Kahwang yashan yale taitaopu hatüo ngao iyang ngohlak jingnangki. Hüyange numan phei yonge hatüowa hangke Kahwange temante yashan yale toilingpu hatüo jeang-a numan phei ngaoyange ngohlak she taowa hatüowa tainang. Hüyange numan-e yong jayang ngohlak she nang. Same, jaki mu, taowa tia teman phei hatüo Kahwang kenpu jeang hatüo yelakpe ngaonang. Hüyangpoi teman-e jaipu ne meng yapoi yelakpe hatüo ka nyoi te teman-e lei yepe, taowa Kahwang ngao ja hatüo ki inangki. Ephesians üpong 1 üleng 5 me. Ephesians üpong 1 üleng 5 me. Jesu Khrista kaiye iha ne menglak jingne, iye hanghi jingne mong tüoke kenpu me iye teman nyingyangki. Iye teman kenpu me, iye temante kenpu me, Jesu Khrista mongpu ke ngohlak jingne she temante nyinge tamyangki. Khrista me yaha ja, hatüo moiman tampu hatüo jeang ipu teman-e tüo ngenang. Tüo, kenpu jeang. Yashan yale Kahwang kenpu jeang hatüo te teman-e lei ine she ma. Wanyang te teman üken üken me ngaoyang phei ngao, ütam ja taowa teman phei ngao hunangki hatüo me. Kahta nyuha te Kahwange kenpu. Teman-e moilan-e shingpu, Kahtam yenghan lai üpong 1 te teman-e aope lei taiwante, i taiwante teman-e hatüo ka nyoi te aope leilak-e leiwante, hatüo me teman-e shing okpe shemelampi iye ling ngaipu jeang teman-e hatüo shingnang. Shemelampi kahtok yengyin yinmok nyuha pehewang ling ngaipu jeang hatüo ngenang. Hüyangpoi yoi hatüo nokpu ne yelingpu, teman hatüo shingnang. Nokpu ne yelingpu. Hüyangpoi nokpu ne she iye, i tüolan lili ling yahpu i mong te yuhupu. Kahwangpa i mong te yuhupu hatüo ka nyoi ngenang. Tüo jingne she iye, ipu me, teman-e teman lipu me. Teman lipu me kahta ling ha, kahta ling ha she teman lipu me she ngao wangpu ngenang. Üno, kahta lingyange, iye, ütpu nyoi hatüo nyoi mei me, Eden pisa me, shangpu inang, pongpu inang, shemelampi, wangwei phayang hatüo ngoh te yong. She, üno, nokpu ne mengtüoh. I li lingpu, kahtalante nokpu ne mengtüoh she hatüo ki ange tüohpu teman-e teke nyoi ngenang. I li lingpu kahta teman-a, tüo ne mengpu ne meng kema, teman-a, Kahwang-o nang kih-e ngoh ne ok. Kahwange, kih-e ngoh ne ok. I li-e lingpu. Hatüo yaphante leiwante hatüo ngenang. Hüyangpoi yoi, teman-e aope, Kahtam yenghan lai üpong 3 te aope i take, i taiwante hatüo ka nyoi me, i kahta, üno ompu jeang ngenang. Hüyange hatüo ka nyoi me i Kahwang phei yane taipu hatüo ka nyoi ngenang. I yashan yali meiye lingpu hatüo ka nyoi. Teman-e yashan yali mei lingyangki. Hüyangpoi üno omyange nyamme lopu hatüo ka nyoi teman-e tüo ka nyoi ngenang. Hüwante Kahwange üno yelakpe teman yam me yepu. Teman üno yelakpe i yam me yepu. Teman aope, Kahtam Yahan-e üpong 3 üleng 9 te leiyape nanga apu. Adam nanga apu, she yam me yepu, shaji. I yewen hupu, hüyange i hatüo yam me yepu, hatüo ka nyoi ngenang. Nanga apu. Hüyangpoi hatüo kahta nyampu jeng, nange ta shipu lingyangki, nange tapao shipu paoyangki, sheyange i lopu i yame, yawüng jayange mu hatüo Adam Eva nyampu hatüo ka nyoi ngenang. Hüyangpoi Kahwang mongshih ngaipu-a imi jange taipu. Hatüo üjao nyoi, nang i ngohne yoklak she imi jange wünpu hatüo ka nyoi me ngenang teman-e. Lao ye hatüo ka nyoi me laknang. Yelakpe imi-e pu paipu hayimlan-o shaji iman ümeng omtepu, ünu omtepu ompu jingne she shaji yelakpe hatüo kih tayange. Kain hei Abel i, hatüo kih-a imi-o ije inao üwüng müktakpu omyange shaji imi hatüo kih-a toi taipu teman-e jai ja te üwüng müktakyange. Kain-e inao khakshupa hatüo toipu jeang teman ngenang. Hüwante teman-e aope Kahtam Yahan üpong 4 üleng 9 te leilak-e teman-e leiwante hatüo me nang nao apu she ipu teman hatüo ngenang. Kahwange yampu, Kahwang shüpshe yelinpu, Kahwang kenpu yelinpu, yonge yemeipu kahtalan jiyapoi, yonge yeshupu ne jiyapoi, Kahwang kenpu yelinpu hatüo Kahtam Yahan muwangpu me, kahta nyuha paopu te iye yelinpu hatüo kenpu jeang teman-e ngenang. Hüyangpoi yelakpe i aope mei ngohlak-e, mei ngoh kema üno ningpu Kahwang pen. Kahta nyuha hatüo kih-e pene tai, pene taipu ngenang. Yangyong mole me, Noah hipak me, Noah me. Shaji kahtoknyu-a üno poipu ne minpu ya she poi shipu. Shaji Noah noksa yangpu. Tüome jonge jalon taipu. Üno yelakpe hatüopu iman-o pene, üno yelakpe taipu ngenang. Hüyange tüome jong taiyange iman-e, teman-e aope Kahtam Yahan lai üpong 11 leilak-e leiwante hatüo me, ja mepu tu ngoi iwante Babel Tower lingpu jeang ngenangpu. Hatüowa iman-e ngao ja me ngao, shemelampi hatüo kih ngaoyange iman-e Kahwang phei tokteipu ne she wangdang ngoiye iman-e hatüo tower linglak jeang, hatüo nokwi onglak jeang ipu teman hatüo ka nyoi teman-e tao ngenang. Kahwang phei weipu, Kahwang phei iman-e weipu jeang hatüo ka nyoi ngenang. Tüopa nyoi aope ngeyape ngewante Kahwange kahtalan ngao pum ne tampu hatüo teman-e yelakpe shingnang. Ünu om kanom, ünu om kanom taipa shaji Kahwang hei kahta ipa me shaji hatüo chingmei yenang, ünu tei ponghao yenang me ngohwante iye Abraham nyik ngaipu hatüo ngenang. Kahta i lingpu hatüo kahtalan i yeyam, i yampu yeje. Hüyangpoi i kenpu jingne she i mu i yam ye, i mu yam yam yepa, yepu Kahwang yashan yale temante kenpu yanyi. Hatüo ka nyoi teman-e hatüo ngenang. Egypt me Israellan shangpu teman-e ngenang. Hatüo shangpu-o iman-e pine tayange shangpu jeang teman tao ngenang. Üno hatüo mo iman-e Kahwang yam yipu yejipu. Hüyangpoi iman jam loi she Egypt me iman pongpu, iman shangpu, hatüo ka nyoi ngeyang ngenangpu. Hüwante Kahwang mo ngaiyange, i li lingpu kahtalan i mo nyik ngaiyange, Mosa nyik ngaiyange üne mo i kahtalan woiye janpu kahtok te yahteilak jingne she hatüo ka nyoi yahpeipu ngenangpu. Kahta üyampupa yeje. I li lingpu kahtalan-e i yampa yeje. Hüyangpoi yoi, pao ütai, ai hangne hükepa she i mo pongyu, i mo yamme ye, hatüo kih-a yamme yepu, hatüo ka nyoi teman-e ngenang. Tia teman phei, lai ipupa, ipu me Kahwang hayim jeng iyang ngenang teman. Kahwang hayim jeng iwante, Kahwange jam loi she kenpu. Kahwange jam loi she kenpu, hüyange mipa hatüo, imipa ponghao tamlak-a, mipa ponghap tampu ajipu, hüyangpoi i mo ponghap tam, i mo peiyange üno iye nyik ngai, iye halompa shon, iye mo hatüo kih-a nyik ngaipu ngenang. Teman-e pa peiwa yeje hüyangpoi i mo peiyange temante i shüpshe lene tapu. Hüyange teman aoyin aoshin, aoyin-e Kahwang jingne she Kahwang ngao jai, hatüowa iha ne yahpu, hüyange inok phong ne yahpu, hüyange iha, Kahwang üha she hatüo ipu teman tia teman phei. Ipu lai. Üwangpa John üpong 3, üleng 1 mepu 3 nung iwante hatüo me inang. Hüyange, numan yeshingpulan ngohnang ka, numan yeshingpulan-e no, tao yeshing tüohpu ja. Kahtoknyu kahta mapu ngohnang, numan yeshingpu inang-a, numan yeshingpa yeji-a tao yeshing ja, tao yeshingpu jingne she, iman-e nang, numan yeshing ja, she hatüo ipu ngao teman-e ngenang. Tüokhei, teman-a Kahwang hayim ne menglak jingne she, Kahwang hayim ne she ilak jingne she, hangke ikeme ngohlak shi. Kahwang hayim she ilak jingne teman hangke ikeme ngohlak shi. Teman aope John, pungao ümei John üpong 1 üleng 12 te aope leilak, leiwante hatüo me. Yaha me nyi she pulak. Yaha me teman Kahwang yahlak jeng hatüo ka nyimi ingenang. Jesu Khrista-a iya üjao, hüyange teman-o üjao me ngohlak jeng ipu ngenang. Tüo jingne she, Jesu tangte John üpong, pungao ümei John üpong 3 me, Jesu Khrista tangte Nicodemus peipu jeman tüo ngenang. Nicodemus Jesu Khrista tangte i lo peipu Jesu Khrista Kahwang ahngching jeng i ngaopu jai, Kahwang ahngching te onglak jeng ipu jai, Kahwang ahngching te hangke ngoilak-e hatüo jeng ipu jai jingne she iye yanang. Ülao Jehudi kahtalan nge pha ma she iye lo-a Jehudi kahtalan nge pha ma she iyang i lo peyange iye hatüo tongpu jeng ngenang. Tao, Kahwang ahngching te hangke tüolak shi taowa she ipu ngenang. Hüwante Nicodemus-e Jesu-a janpu-a, nang nyi she pulak wongpong. Nang nyi she pulak wongpong. Hatüo ipu ngenang. Nicodemus iye lungmei kahta ja hangke yoinyu shi te nyi she onglak. Hatüo jeng iye pu me, üpong itüope iye hatüo ka nyoi iye ipu ngenang. Hüwante Jesu-a ite ipu-a, nange yaha me nyi she pulak wongpong. Nange yaha me nyi she yepu meng kama nange wangdang ahngching yengelak. Mei me sha pupu. Mei me pupu, mei me pupu. Hüyangpoi ye nange nyi she nang yaha me pulak wongpong. Yaha me pulak wongpong. Jesu ipu-a, kih-e ngohlak wongpong. Tao numante haoteki tao hanghe shi. Shemen lampi me jao sha taowa Kahwang hayim she ilak jingne she nange numan-e kih-e ngohlak wongpong. Nyi she pulak wongpong. Nyi she yepu meng kama nange wangdang ahngching yetüolak. Nyi she pulak wongpong she hatüo kih ipu ngenang. Üno, Jesu Khrista i ngaophanlak jeng iwante, i hatüo iyangki. Matthew üpong 25, üleng 34, 34 me i hatüo iyangki. Jesu Khrista kahtoknyu te i peilak jeng iwante, i ngaophanpu jeng iwante i hüke iyangki. Hüyange ahngpa yakja i me ngohpu nyilante ilak, ahngpa Kahwang yanyi. Hatüo yakja i me ngohlan-e tao ilak. Winkei üpa moimanpulan. Numan jingne she kahtam yenghan me mu, temme ahngpu ahngching mutlei tüolak. Hatüo ipu ngenang. Ngaophanpu nyih. Kahwang hayimlan. Aoyin nyi she puyange ngohnangki. Hatüolan. Kahwang hayimlan wangdang ahngching muleilak hatüo jeng ipu ngenang. Kahtoknyu lam yekhao me leiwante, inyu ipa küp ahngpu mulei tüolak teman hatüo yong inang. Mulei hatüowa üha jingne she, hatüowa jamjongpu hu jingne she teman hatüo jeng inang. Hatüo mulei-a, kahtoknyu ngohwante mahlak jeng inang. Hüyangpoi yaha me Jesu Khrista teman-e yahpu ne meng ma, Jesu Khrista ütingpa me yahpu ne meng kema, wangdang ahngching hatüo muleilak jeng hatüo ipu ngenang. Kahwang hayim ne meng ma, ünu mepu yahlak wongpong. Kahwang hayim. Kahwang hayim. Ünu hangke inangki, sha teman leikhan lei ta teman me. Kahwang hayim ne meng ne meng kema teman-a ünu yelinglak wongpong. Bible hangke inangki, hatüo yelinglak wongpong. Üwangpa Peter üpong 2 üleng 22 me, iye ünu hango yeling. Yeje ma i jupen me talei hango ye-i. Jesu Khrista ipu ngao. I jupen me i talei jano ye. Talei yepu. Yeshima i ünu hango yeling. Hatüo ne ngohlak mongshinangpu. Talei yepu, ünu yelingpu, hatüo ne ngohlak mongshinangpu. Tüo ne mengpu, ne meng kema, Kahwang aha she, nyikpu oklak. Hüyangpoi yoi, talei yepu, ünu, yepa iwai lingpu, ütange shupu lili. Meng kema, Kahwang hayim she yenyik oklak jang inangpu. Ünu ompu. Kaiye, yaha, ünu, mei lipu jang iyang inangpu. Hatüowa Ephesia, sha hatüo teman phei, Ephesia üpong 2 üleng 1 me aopeilak-e. Hüke numan, ümeng lingpu. Hüyange, ünu kaiye, liye ngohnang. Iye numan üyinne menge tamlak. Shapa teman-e li ngohpu hüyangpoi Jesu Khrista peipu kaiye, teman-a yinne tampu jeng hatüo ke nyoi iyang inang. Tia teman phei ipu hatüo Ezekiel. Ezekiel üpong 18 üleng 4 me ipu-a. Ünu kaiye teman-a linang. Ünu lingpu kaiye teman-a linang. Sha hatüo ke ipu teman ngenang. Tia teman phei ilak-a, Kahwang hayim. Hatüo jeng inang. Nange Kahwang hayim she nyiklak-a shuya. Kahwange mongpu kih-e teman ngohpu jia hatüo ke nyoi teman jam lei tu hatüo me. Nang jing, teman jing, action. Teman hatüo hang ngohnangki. Jama teman-e te ilak jingne she hatüo inang. Jesu tangte hakpa naoshe peipu hatüo ngenang. Iye, iyo, Kahwang ahngching jeng. Teman aope Matthew üpong 19. Üleng 10 tange, iye taiwante. Iye Kahwang ahngching hatüo tüolak jeng ipu teman nyoi ngenang. Tüo jingne she, hatüo hakpa naoshe te Jesuwe ipu ngao ngelak ja. Hangke ipu shi, shimei, hakpa naoshe. Nange kahta tatoi. Nange kahta tatoi. Hüyange ünu hakpa naoshe, nange phunghei ngampu taling. Phunghei ngampu taling. Taku, talep. Taku, talep. Hatüo ipu ngenangpu. Wangdang ahngching woilak jingne she. Nang nyu nang pa te ishi ya. Nang yupi te nang ki kenya. Jokhei mokpu lam me takem. Mi te yemeipe taling. Sha hatüo ke ipu ngenang. Hüyangpoi hatüo naoshe-e janpu-a tao lei. Konnyüopa. Hatüo lili tao naha mu ling peipu ja. Shiyangki. I hatüowa yelingpu. Ku yekupu, phunghei ngampu yenangpu. Talei-o yepu, hatüo kahta, nyupa ngao jaipu, jokhei mokpu yahapu, i hatüo kihpu kahta yang, hatüo naoshe-a. Hüyangpoi yoi, Jesuwe ite ipu-a, nange lei jaman wang. Jaman wang. I hatüo lili okteki. Jesu ipu, question ite tongpu lili i okteki. Hüyangpoi ye nange jaman wang. Nang me ngohpu, shinghei ngin. Tonyu nana. Yaoyange toihalan te phatüoh. Tüophei me nang üphei te woikei. She hatüo kih-e ipu ngenangpu. Üphei te woikei. Yoklak yanyi. Sha-o teman-e yoklak. Tao ongnang, tao ongnang, tao ongnang, shiyapu yoi. Aoshingpu sha-o teman yoknok. Jesu Khrista ya ipu kih-e. Nang me ngohpu shemela me yaoyangki, hüyang üphei woikei. Nang ja üphei te woilak jingne she numan-a surrender ne menglak ja. Shipu ngao yanyi. Hüyange, üha ne menglak jingne she numan-a surrender ne menglak ja. Ja yeje, hüyangpoi üphei woilak jingne she surrender ne menglak ja. Shipu hatüo ke nyoi ngenang. Hanghi, nang me hanghi ngohnangki. Jesu Khrista nang me ngohpu nang secondpu hatüo tüoyangki. Üphei te woikei. Üha ne menglak jingne. Shikema hatüo ngohpu tangshimlan. Tia hatüo me ompu teman tangshimlan. Woilak jia. Hatüo ke nyoi teman jama leihu-a. Kahwang üha ne menglak jingne she. James üpong 3 me ipu me. Nange kahta te lephei lopu yi. Teman yi yanyi. Hatüo tiktüoh shiyang ngenang. Tiktüoh. Nang yi kaiye. Nang yi hatüo potang mu kaiye. Kahta te attack ne mengnangpu. Kahta yane tamnangpu. Hatüo nang yi, hatüo nang yi potangpu kaiye. Kahta hi kahtapa me yemeipu ngai tamnangpu. Hatüo yi. Üjing hapu. Phaonyu jong. Shupu kih-e, she hatüo ken yue teman phei ipu ngenangpu. Aoshin ja te attack ne mengyang ngohnangki. Aoshin ja teman-e mengyang ngohnangki. Peipu tangshimlan, tia hatüo me ompulan. Teman-e aoshin ja. Teman kaiye hatüo kih-e teman-e mengyang ngohnangki. Teman hatüo ka nyu jam te nyu-a. Ütam tam me-a. Kahwang meitam yephalak. WhatsApp me, Bible me ipu, kahta ütam me konnyüopu, mapu-e konnyüopalan-e, hatüowa, panpong, yeshi me Kahwang jingne she phalak jiji ja she konnyüopu, ütam ja ipu, teman kahtalan-e, jinangpu, jinangpu, jinangpu she ipu ngenang. Kahwang hayimlak melak jingne she, Kahwang nang ipa relationship-a üken ja haolak wongpong. Lampu toi tao i ngohlak. Lampu toi üpong nga te leiwante, Anania hei Sapphira nyi-e, kahtok yaopu jeng ngenangpu. Jesu Khrista shong me yeje, Kahwang kahtalan shong me i haopu ngenangpu. Hatüo nyi-e, ngaolei iyange imi toi tai lipu teman hatüo ngenang. Nang i ütingting mei halan te yaowa. Kahtok halan te yaowa, ütingting mei halan-a. Ninge mu toi ta li. Japa shekonyu jampei, ütingting mei halan te yaowa, taopa li. Ünu kaowa lipu yanyi. Ütingting me lipeang taowa. Yahao lipeang, pamo lipeang. Kahwang jinga hüko ko, Kahwang jingne melak wongpong. Tenyihpu kahtoknyu-a, ütang üshupa pene yahpu, yoi teipu teipu ke, YouTube me, ütam te meinang hüyangpoi. Kahwang ngao-a, Kahwang ngao. Hatüo ngenang. Kahwang nang i jing relationship-a hatüo, teman tüoka nyoi ngepu ngenang. Kahwang hayim she ilak jingne-a, Kahwangpa nang ipa accountability ngohlak wongpong. Account, nang i account. Kahwangpa nang i account-a yashin clear ngohlak wongpong. Kahwang te nang account pha malak wongpong. Kahwang te teman jing account pha malak wongpong. Tüo ne yemeng kema, teman-a Kahwang hayim she hatüo nyikpu yoklak. Kahwang hayim lan-e, Kahwange yashin yale kenpu, jinte te tolak wongpong teman hatüo. Teman-e, Israellan-e tei yetüopu Kahwang-a, hipak ütam me tei yetüopu. Sha tongwei she Israellan-e Kahwange lilingpu, hüyangpoi iman Kahwang tei, Kahwang manjing me ma ngohnang. Hüyangpoi Kahwange yelakpe iman tanpu teman-e tüo ngenang. Teman-e, Konyak kahtok, Kahwang kenpu, hatüo teitüopu, teman-e aopa leitawante. Konyak kahtok, sha teman me hatüo me ngohpu teman tangshimlan. Teman-e Konyak kahtok hüke ngohpu ya teinang. Konyak kahtok-a yashin yali hüke ngohpu ya teinang. Hüyangpoi üpupa yeman-e Kahwang lingpa yeshingpa. Jinghei jing, jingmei yenang. Yoppe jingshem, jingmei yenang. Kahshih wanglam te khümpu, wüm me khümpu, nyampu sha wei teman jingyoi ngohyangki. Hüyangpoi yoi Jesu Khrista wanglam yahpu, Jesu yahpu jingne she, wanglampa yeje, hüyangpoi Jesu yahpu jingne she sha, teman jingmei. I hahpu ngao ye, Kahwang min me. I ling hahpu toiyo yeling, Jesu Khrista min me. She teman hatüo kih-e, jingnyoipu wanglam, hatüo kih-e peinang. Shemen lam mi, Jesu Khrista yahpu kaiye, hatüo kih-e, jeleyangki. Jongheilam, shemen lam pei jelepu, ülao yeje. Hüyangpoi Jesu Khrista yahpu jingne she, hatüo kih-e, teman jelepu ngenang. Konyak Christianlan-e shaji, tening tenyih phei me nga, Platinum Jubilee ngoilak. Konyak Christianlan-a 100% Christian jinangki. Ütingting mei 100% Christian. Hüyangpoi yoi nyi shepu upa jiya. Hüya, Christian minpa ngoh hüyangpoi ja ipoi üno jalalak. Ja ipoi ütange shupu teilak. Hatüo jute me teman ngohnangki. Konyak jintalante, Konyaklan-e, Kahwang hayim ne menglak, meng tamlak wongpong teman hatüo ngelang teman-e. Ünyei ne she, Konyak kahtalan naoya naoshilan. Teman inglang shangpan-e, teman ütange shupa, teman-e jajape tilang ngohwante, ülao wanglamlan peiyang teman yinpu yeje. Teman yinlak jingne she, teman India kahtan hüyangpoi Hindulan yinpu yeje, teman-a. Teman jaja phei England shangman ngohwante. Yeje kema Roman Catholic lan peiyange yinpu yeje. Ülaolan denomination yinpu yeje, hüyangpoi Baptist Christianlan-e teman yinyangki. Sha meke pe tao ngohnangpu, hüyangpoi tenyih ngepu, tenyih nganyihpu, teman tangshimlan, nahalan, üpong yetaopa, tao tao khushi linangpa, hüyangpoi yoi, sha tongoi she mekeppu, moiman taopu-a, hatüo moiman ngohnangpu. Baptist denomination, hatüo me teman phei moiman taoyang ngohnangpu. Hatüo me teman-e yeyanglak. Taowa teman phei kenpu hatüo me ngohpu Konyak tangshimlan, ünyei ne she. Tao numan-e Matthew üpong 19, üleng 26 te, hatüo hakpa naoshe te tongpu kih-e tao numan te tüo jam tong phanang. Hakpa naoshe te tongpu kih-e, tao tia numan te jam tong phanang. Nanga naoshe naoya meipu she taiya. Nanga naoya naoshe meipu she taiya. Nang ma education wangman ngohpu she taiya. Qualification ne wangman ngohpu taiya nanga. Nanga miki-e English ngao me, Hindi ngao me, jasan meiye nanga mannang. Qualification ngohnang she nanga hatüo kih taiya. Computer, technology, hatüo jonpu nanga yonge meiye jonpu, hatüo kahta she. Gari engine jonpu, hatüo kih-a yong meipu she taiya. Local leipu me, yonge üna ülang phei, ünglang mei, üng meipu, hatüo kih-a nanga ngohpu she, hatüo kih-a taiya. Ütam ja numan-e inok. Sheyongpu jing üme ngohnangki. Sheyongpu jing üme ngohnangki. She inok. Manwangpu jing ngohya. Kahwang hayimlan she ilak jingne manwangpu ngohya. Jesu Khrista-a nang yenyihpa she shingman. Shingman. Nanga manpa ne meng tepu. Tao numan te tongpu hatüo ngao. Ma ngohnangki, nang loi shingteki, yongman teki. Manwangpu ngohya. Hatüo naoshe te ipu-a nang me ngohpu toinyu nang lan yaoyange. Toilan te phatüoh. Taphei, üphei te woikei shipeang. Hüke meng kema. Nang manwangpu ngohya. Hanghe ngohnangki. Simple. Kahwang hayim she ilak ne ya. Khümjing te pei ok ya. Kahwang khümjing te pei ok ya. Konyak tangshimlan. Shemelam mi mannangki, shemelam mi ongnangki, Kahwang khümjing te pei ok ya. Yoppu man ya. Kahwang ngao iya. Bible ji iya. Teman ya nyi, hükihpu ngohya teman me. Hangke hatüo. Ünu aoshingpu. Konyak tangshimlan, shingeimanpalan. Melam phei oke ngohpalan. Teya hatwok yayang. Teya hatwok ya. Same time, hipak ja me. Taitam üyong ja. Konyak heritage. Yeshi kema ground me. Yashan yalipu taitam ja ngohnangki. Yopnok-o same time. Yopnok-o ja kih me hipak me. Aohipa lilak shi. Kahwang hayim lilak ya. Kahtoknyu ahngjing lilak shi. Study ne, yoi nying ne study ne menglak ja ngainangpu. Üküm ne. Tüolai hem. 127. Jinte teman-e ipu üleng lüm. Nahalan-a, Kahwangpa mepu moiman. Tangshimlan, Kahwang moiman. Kahtalan-a, Kahwangpu moiman ngohnang, hatüo mutleng ngohnang she ipu ngenang. Kahwangpa moiman me ngoh meng kema, kahtoknyu lamye me, teman mong meijange tai yejepe. Kahwang hayim ne menglak jingne she. Kahwang te nyi she, yaha me, ünu yenangpe, üjao ne she, nyi shepupu kahta ne menglak jingne she. Jesu Khrista yahküm na shi. Jesu Khrista phei ngoh na, Jesu Khrista ütingpa she khakshuang tam na shi. Kahwang a she teman hatüo kih-e yahlak. Tüokhei, Kahwang phei, Kahwang She ilak jingne she. Kahwang ngao iha. Yopnok te peiha. Kahwang te yoppha. Kahwange teman te ngaolak ja. Kahwange Konyak tangshimlan moiman pha. Kahwang ngao me yaphenyange, shaoshanpa kaiye hanghipa nyüo tamyangki, üying tampu shaoshanpa mongmei yahnang, Kahwang yelakpe jonpha hüyange moiman shi. Toitem me loklak jingne she hymn ipu, 466, 466. Hatüo loklak jingne hymn woipulante nyinge tamnang. Hatüo lok sho-a moilan shot te tanlak jingne hatüo yelakpe shinge tamnang. Hüyangpoi taopu mengkema teman moilan jamshe yonglak ha. Hingyepa teman-e kümning nang kenpu jeng pongtamnang, nange wongnang pe üjapa, nang min-e müktishiwa, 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 nang min-e müktishiwa. yoplak jingne she, Pajei Yolo, Pastor, Wangla Bumeinok, ite hipak pha tamnang. Yop kaning. Üjaopa yin Kahwang. Tenyihpu hatüo Youth Convention taitam jingne teman-e yoppe tanpu kih-e, Konyak yengtu yengshong mepu, nang shaoshanpalan, jinlalan, jemme tapu jonge lam me, shaoshi yali hango yenang, engine kali me, wao tao shi haipu yenang. Hatüo nyoi me shippe jemme tamme tia, üwangpa taitam yong meiye ya shoyangki, nangte minyongpu phapu-e. Nang shaoshanpa kaiye, nang me kenpu jeng, temante hangshin nyüo tamyahpei, hatüo ngao phei teman yane taining. Üjao Kahwang, tiapu taitam showa yane taiyahpoi, hat nga hat wok hat nyüo nyih, nyih lüm, pha lüm, ünyu taitam ngohnang. Hatüo yong mei yahlak nan jingne, jemme tapu, nang hayimlan, hüyange hatüo town mepu, Konyak kahta noksa phongjong lep-i inok üwong üshei me, liye mapu, takha tinpu, khong mokpu hango ngai ni yetampe. Tenyihpu hatüo, tenyih phei me ja shepupa, Konyak Youth Convention taitam, yong meiye sholak jingne she nange lam woi pha. Tiapu taitam shopu te minyong phapu-e, yane taiyahpoi nang shüpshe teman phei jinte ngoh pha-o she. Jesu min me yoppu-e, Üpa nang monga yao. Amen. Aphei ngohkei, wangnyak mamshe pheinang, pao ngoi teki, nang üphei ngohkei, ülao toloi, meilakpa yenang ja, tewong yenangpu teleye, pao pha. Amen. Yelakpe shinge tamnang, ngaini hem loklak khong, lakkei shipu chingmei lam ni laklak jingne hatüo yelakpe jaine tamnang. Ration Committee iman phei haolak jingne she,